Chapong Longhu arat atum pen PSP alam aputhak pherangke amei kephapon. Netum longle hemphu vek atum aphan jongsi amen akangthan pute longle pe thithe. Lasonsi Jakhong niphai 9, 2026 arni Phuloni constituency keparlo Chapong Longthu arong along non PSP project nangkebiji pu along alongle patta amen Longhu arat atum pen chijok dunlo. Bonta Longhu arat atum angkrak pen karjudun long ateng putangte penang an atum aphan longle hemphu vek atum aphan amen kangthan pusi charjulong. Laso ajok aning kipung pen ajok pherangke angno ningjepon. Jongsi netum Longhu arat bang 36 do, laso angbong pen inut aphan ta amen nangthan pilongle. Jongsi inutbak aphan tame amen kave dokok pulo tangte netum longle pe thekthe. Lasi bang 36 do, laso atengsi chelongvek nangji. Long ko-ansi kedun ma, ko-ansi longle ador chelongji ma, la klardak pen nangpachinipon nangji pusi sodak pen choningripo. News Desk Report, Anytime Video News. Te pini nelitum Longhu Longki Teron ahavar arat lapen rong asar arai ateng pen neli nanglitum media butung aphan nelitum nangkachopha apor ateng pen nanglitum nangkachetongdun apot ning aklong pen suri suri kardom pajirsi choro parlo. Si pini ladak kopi apotsi Longhu Longki Teron ahavar nanglitum media butung aphan nelitum aphan nangchopha nangkok kopi apotlo ma pulo tangte pump storage project pu labangso hydro project kebi along. Jeneba nelitum non pini arnisi abangke labangso alongle, neli longle, nelitum a-area alongsi affected puri loklo Lower Tengki. Tangte nelitum kopi apotsi nanglitum aphan media butung aphan nangchopha theke la kopi apotlo ma pulo tangte penang an neli angkrak pen kachelongdun alamthe aputhak penang an longlo te kisuman atum aphan bang ko-an ma aphan ta kethan dokok pusi pu. Lamasi ahokpet kethan binong pu ke chokche lapen nelitum ladak list ateng pen bang 50 le kedo kali, bang 60 le kedo kali, bang 40 le kedo kali. Nelitum a-list ateng kechejok final list along ke bang 36 nat. La bang 36 angbong ke nelitum aphan inut aphan ta nangbat pipe pin nangji, nang cancel pipe pin nangji. Jongsi komane akethe kiding atum ta nanglangpidunpo pu pen, nanglangpidun paka kedet pulo tangte nanglitum aphansi nelitum ke nangkachoningrilo la bang 35 amuluk aphan abangke a-list kipi ateng an abangke final list along ateng CEM pen chenglok Council kachari a-team abangphu atum aphan kethe kiding MP, MLA, ex MLA kadokave atum aphan ta choningrilo je la bang 36 ke nelitum komantu pen sitame ningkan 10 ningkan 15 aphrang pen ta nelitum chirung cherek kadokave rong ke rong op keso ke-un-e ta nelitum chelang rappet chilu rappet abangphu atum. Si komane atum abangke nangmathadun tahai. Non amat ke lake dak ahem nangchikim kelang pusitame lake nelitum chirung cherek ta dopetlo, chorkli chopheyo along ta nelitum chetong rappetlo. Hormai horthai ta nelitum angri isi inut sangkhap sangkhum ta nelitum ke isivet nelitum ke komane aphansi nangke non amat ke nangke nangsomar hadak kapacharli dokok langle ma, nangke non amat ke hem nang vangvedet langle ma pu la nelitum abangke kebat pu ave. Nelitum ke 500 te 500. Non nelitum penang het kachirung ta rong kero ta 500, sanglin 500, horbong 500. Biya along ta son dak thak sanglin 500, horbong 500, poisa 500. Tangte mo pen nangli pu nangthan. Ene neli lapu ho angkrak pensi neli birta kachelong. Angkrak pen birta kelong ateng mo dam thorna pusi neli abangke rat athengno along labangso alam neli ponpi tha, neli mang kemang ateng neli ponpilo tangte nangthanpipedet nangpo pu alamsi neli ke nanglitum media abutung aphan nangkechopha. Ke lapu-ansi ington-ik chotlo, kardom. Inut along, dong along banghini ta pilongle. Inut vetji. Lata chetangpetpe, lata chetang laple lang. Anke netum la, ko-an lone don 90 ne don 90 ne si do. Ladak laso ladak aphai nangkele abangke. Dan ba nangkele social putangte netum kosonsi netum la-an arat atum aphan netum abhak tongpipo ma. Netum abhak pinedetji. Lapen netum abhak pidetlo putangte netum ta sunang pumo bang dong chupong. Ano longle dang ente komatlo chupo so longle. Laso longle ente netum aphan chiri hini ni an pulo 7.5 bigha. 7.5 bigha pulo tangte la-an alongle kethe la. Bang ko-ansi 7.5 bigha ko-an ansi chetangpo. Laso alam he, lasi phas abangke mesenlo. 7.5 bigha pusitame mesenlo. Nangtum la korte do, muti do pulo tangte idon along bang athom mo bang phli noi pusi netum aphan jokdunnoi, nangmen jokdunnoi pulo ta ahok jokdunlo. Jokdundetlo. Lasi la bang 36 abang ke plengdetlo. Lasi la bang 36 amonit anta non ma nangthan pithulang. Abatai si vangthu, ba vanglepo, o nangtum ke la-an arat ave. Inut vanglepo, nangtum abang ke la-an ta longle puji. Anke longle aphai ta chorjudunlo. Te ko-an lo, idon along te chiri ko-ansi nangpipo. Lata chorjun do, lata nangthanthe. Chiri isi do nangthan ta, chiri isi do nangthanthe, chiri hini ta nangthanthe, chiri kethom ta nangthanthe. Aphai abang thanthe. Aphai abang nangthanthe. Ante to chiri isi vel nangpi pusitame ante apoisa tangka ko-an lo, lata nangthanthe. Pu amat hala meeting abang putame hala thoi sore abang putame hala non la piloma, la ex MLA atum le abang, ya le abang, tame mondol le abang, tame nelitum akhobor pipe, ikum nangtongpun titi. Chithik. Oh, chithik un thekthe. Dodun thekthe. Lason pena. Lasi nelitum aphan nangkachongthui pen loksa kam nangklem re. Oh. Lasi thoi asor abang ke lake bang asor kephu-ik atum abang ke don don inut anta chitoro. Mate kopulo nelitum aphan ke lason. Idon inut ta nangthan. Idon inut ta nangthanjilang pu nelitum kosonsi nelitum nening kangsampo. Nening masing samsi nelitum ke. Aru kali putangte alangtum nangpipe pute nangpipe thorno. Longho pen chenglok lenglong ra to nangpipe ta nangpo. Lapen ladak laso project abang ke. Thoi along abang ke bang throk ta thapdet, bang throk ta thapdet. Ani tum lake phu-ik atum abang lake inut inut anta chitoro. Imen nangkangthan. Imen nangkangthan thubom. Te hala thoi. Tum tha avelo dak ke. Hala thoi asor hala Diphu tangho, konane West Rongkhang tangho, konane atum abang dak alongle avelo. Alongle ke ave atumsi thap relo, halatumsi thap relo. Oh. Lasi nelitum abang la bang 36 arat abang nelitum longlam nangji, lapen aro longle pute nelitum abang ke stop chekji. Kali pute stop li un-e pusitame nelitum abang la Dikoi Super Raj pona. Pu longho abang. Nangkap abang si nangkap longle. Nalo neli la-ansi lam kangton lo kardom.